كان تاجرا, бах, цхьа совдегар лелош цхьа стаг вара шуна, бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. يداين الناس, нахе юхалург декхар луш. Юхалург декхар ло, бах, цо. ТӀаккха и хьадала аьтто боцуш и висча, цо олура шен бежашка: «Гечдеш цунна», олу бахара, «хьа ма деха цуьнга», олу бахара. Ойла ца бела. Юха олу бахара цо. Юха олуш хилла цо: «Вай хьокъана вай цуьнга гечдича, لعل الله, бакъволу Дала а гечдийр дац я шен хьокъана вайна цу къематдийнахь», олу бахара цо. Иштта олуш хилла цо. Декхар луш хилла стаге. Масала, полностью цуьнан хьадала аьтто ца хилча, жима тӀера дӀа а доккхий, хьало олуш хилла. А наггахь дерриг дӀадоккхуш хилла. И дӀа а доккхий олуш хилла цо, хӀун олуш хилла? Дала вайна а гечдийр дац я шен хьокъана, вай я хӀокху стагана гечдина хилча, вай хьокъана аьлла. И олуш хилла цо. Ойла ца бела. ТӀаккха Делан Элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и дар бахьана долуш, Дала цунна а гечдийр ду, бах, шен хьокъана. الجزاء من جنس العمل. Хьуна Дала бен болу бекхам барий, бах. ХӀун бекхам бу аьлча, ахьа дуьнен чохь дина долу хӀума дарий, цуьнга хьаьжжина бекхам бу, бах. Масала, хьо дуьнен чохь нахана къинтӀера волуш валахь, Дела хьуна къинтӀера вер ву. Нагахь санна хьо хьайн хьокъана гечдеш валахь, АллахӀа шен хьокъана гечдийр ду хьуна. Нагахь санна хьо комаьрша валахь, АллахӀа комаьршо йийр ю хьуна. То есть, ахьа дуьнен чохь еш хилла Ӏамал юй, оцуьнга хьаьжжина Дала хьуна бекхам бийр бу, бах, къематдийнахь. الجزاء من جنس العمل. Ахьа декхар деллий цхьаьнгге, и цо хьуна декхар хьалуш заман чохь 100 туьма даккхий, 200 туьма даккхий, петташ даккхий дӀадаккха. ХӀокху даг чохь нийят де. ХӀун нийят де? Веза хилла волу Дела, ас хӀара сайн хьокъана гечдо хьуна, хьоьга хьайн хьокъана сайн гечдайта. Ахьа и нийят де. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цу къематдийнахь и Дела карор ма ву шуна шен хьокъана гечдина. ХӀунда аьлча Делан Элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала декъал дойла вай.